pakeke mai au i te marae o Te Waimako i Waikaremoana. Ana ko te taniwha o te iwi o Tūhoe whānui i tērā wā ko, ko Te Rangihau. Nā reira, i tipu mai au i raro i tōna mana, i tōna maru, i tōna whakaaweawetanga mai, nē. Ko māua ko Te Wharehuia, māua tahi i waimaria ki te noho i te taha o tērā koroua. Ā, ka noho ko ia pea hei, hei tauira mai ki a au i tēnei mea i te rangatira o te tangata. Ko te mea nui pea i a ia i taua wā rā, ko te huri mai o te katoa o te iwi ki raro i tōna maru, kotahi te karanga a Te Rangihau, peke ana te iwi. Ana, ki te pērā te mana o te tangata, he tohu tērā he rangatira ia. He, me whai mana, me pono te iwi ki a ia, me whakapono anō hoki te iwi ki a ia, ko ia anō hoki me pono ki te iwi. Ne? He taharua, he matarua. Tēnei mea te rangatira ki a au. Uh, ki te whakaponotia mai koe te iwi, kāti me tika ō mahi. Na, koira taku whakaaro ki te rangatiratanga o te iwi o wēnei wā, kei te rerekē hoki, kāre i te pērā te ū. I kore ai pea e pērā kua ngaro hoki tērā reanga. Kei tēnei reanga ināianei te whakatau, āe rānei me pēnei, me pērā. Me te homai i te whakapapa i pērā ai, kaua e mahi noa i tērā tētahi mahi, ka kī, me tū ki kō. He hāhi tū ai ki kō, kāre i te kī mai. Nā reira, ki au nei, mēnā ki te kī koe he rangatira koe, mōhio, me mōhio koe ki mua, ki muri o tāu i kī ai. Kaua e whakamana ana, Kaua e whakapehapeha, kaua e whakahīhī, nē. Me tū whakahīhī ki tō iwi, āe, engari kaua e, āe, kaua e whakahāwea i te iwi. Koira tā te rangatira mahi.